Jotono no phung kaham. Tabuk chwng Dukmali o sok paikha, kaisa restaurant o hapnai, tang hinkhe khoroksa birthday, chini dol ni bagwi birthday celebration khainai. Obo wngkha khe Khumulwng restaurant, toi toi driver. Salonai bo. Salo bwswk mano nai? 300. Salo 300 mano, toi toi train chalokmani. Aboni bo Khumulwng park bwskango restaurant tongo. Kebo restaurant o hapna muchung tongkhe oro hapai mano. Oro bo dogan rogo jotono manthogo. Ang bisingo nokno phunukgana chwng, bisingo hapnai. Kisa tongmani ulo bisingo hapnai. Omo hwnkhe Khumulwng park. Mister Boya, bo sok paikha. Lengsuka bini kaisa story tongo do, bini bike no twi ulo sound phiya. Habai melai sila. Chini dol. Obo khna de, baksa selfie nanai jai tongo. Hingke se Robert Chon ni birthday ni bagwi tini restaurant o celebration khaikha. Joto chini dol rok sok paijak. Mohai. Iko phari bo na. Tei nai lagina, tei sabo tong. Oke, Dukmali ni park bwskango, Khumulwng park bwskango restaurant. Phaidi, o jaga phainai phaidi. Chamung rok bahai khe masa. Belai no tongthokha tini phai aro first time. Samjalai tongkha sare bini bagwi. Sai re de, naijak tongo. Ma ko. Obo khe tini birthday ni bagwi. Happy birthday, Robertson. Nukha na? Sokai bai khe tini jotono. Abo tamo? Teibo tongo yango. Teibo tongo. Waisa swk phainai phaidi orogo. Tongthogwi bo tongo bai. Kene kore tule bai. Bai. Oi, tam bisa kha. Ba nok bising rogo bo mai khe sajogwi tongo. Hingke aswkno ang sanai teibo chini birthday celebration wngphuru. Birthday celebration ni bagwi pailaiya khe samung khailaimani borok nukha na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Robertson. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ses. Samai khe tongo ya. Happy birthday to you. Oi, gala lagayo na, please. Ai, daga char kathak da, ai, char kathak, bo char kathak. Cake rai pai drop. Bo tabuk se kharjak na adi je malik ba de se. Belai no hambai. Tabuk no gift rilai pailai drop. এতদিন ধরে তোমরা আমাকে পোষাচ্ছ, তুমি